Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzda dondurma yapacağız. Bizim sütümüz, kremamız, şekerimiz, salebimiz var. Sütü açalım. Süt koyalım. Hepsini koyduk. Şimdi salebi koyalım. Şekeri koyalım. Ve en son olarak da kremayı koyalım. Peki biz kaç kaşık salep koyduk? Biz 2 Tatlı kaşığı. salep koyduk. Evet. Evinizde vanilya varsa da bir pakette vanilya ekleyebilirsiniz. Evet. Bizde bugün yoktu. Biz vanilyasız yapacağız o yüzden. Sık kızım iyice. O kadar mı? Evet, bu akmıyor. Tamam. Oldu. Şimdi bunu çırpacağız. Ben bunu 2 dakika boyunca çırptım köpürene kadar. Şimdi ocağa alacağız. Evet. Şimdi ocağa alacağız. Ocağa alma işleminin ardından karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra yarım saat daha karıştırıyoruz. Bunu böyle savurarak karıştırmamız lezzet açısından çok önemli. Bunu da ihmal etmeyelim. Altını kapattım. Şimdi bunu bu şekilde soğumaya bırakacağım. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzluğa alacağım. Buzluktan çıkarttığımız dondurmamızı en az 2 saatte bir 3 kez karıştırmamız gerekiyor. Ama biz sanırım tahammül edemeyeceğiz. 2 kez karıştırıp normal yiyeceğimiz kaselere böleceğiz ve tekrar buzluğa koyup afiyetle yiyeceğiz. Hadi şimdi karıştıralım. Harika ya. Evet, ikinci karıştırmamızdan sonraki kıvamımız bu şekilde. Siz üçüncü karışımı da yapın. Yani her 2 saatte bir çıkartın, karıştırın. Ama biz tahammül edemeyeceğiz çünkü çok fazla lezzetli. Hemen biz bunları plastik kaplarımıza koyup donduracağız. Hadi başlayalım. Siz ister dondurma kaplarınıza, isterseniz benim gibi plastik bardaklara ya da plastik kaselerinize koyabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde tutmak için çubuklar yerleştirebilirsiniz. Şimdi tekrar donması için buzluğa atıyorum. Dondurmalarımızı buzluktan çıkarttık. Normal şartlarda 5-10 dakika sonra yememiz gerekiyor. Ama biz tadını çok merak ettiğimiz için hemen yemeye başladık. Çok lezzetli. Damla sakızlı dondurma kıvamı ve tadı var. Umarım sizler de beğenirsiniz. Umarım sizinkiler bizimkinden daha da lezzetli, daha da güzel olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.